Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Muhammadin bin Muhammad Siddiq, yang mana pada hari ini saya berada di kampung ataupun perkampungan Minawo. Tetapi yang saya sekarang ini adalah berada di institusi pengajian dan dakwah Sabah. Betapa indahnya tempat ini dan kita sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita diberikan lagi satu kenikmatan seperti sehat selalu, betul dikurniakan segala nikmat walaupun kita berada dalam keadaan yang di mana dunia kita pada hari ini tidaklah begitu stabil karena dipercayai kena wabak penyakit yaitu COVID-19. Jadi pada hari ini saya membawa dokumentari yang mana dia menceritakan suatu perkara yang mana amalan kecil itu sudah semakin dilupakan, menyebabkan masyarakat ataupun individu itu tidak lagi menghayati nilai-nilai Islam yang terdapat dalam syariat Islam. Walaupun amalan-amalan yang boleh dilakukan itu sangat mudah dan banyak memberi manfaat, tetapi masyarakat pada hari ini sudah tidak mengambil berat. Apa yang menyebabkan perkara tersebut terjadi? Ini adalah disebabkan oleh beberapa faktor, yang mana faktor ini kita akan bincangkan sebentar lagi ya. Jadi sebelum itu, apa perkara yang amalan-amalan kecil itu? Amalan-amalan kecil yang semakin dilupakan oleh masyarakat, walaupun kecil tetapi banyak memberi manfaat dan mengajar kita betapa indahnya dan sucinya Islam. Itu dia. Jadi yaitu memberi salam, menjawab salam apabila orang memberikan assalamualaikum, dia pun menjawab waalaikumsalam. Begitulah kehidupan. Jadi yang seterusnya pula sedekah, senyum dan segala macam. Tetapi kalau kita lihat pada hari ini terhakisnya ataupun budaya salam itu sudah semakin dilupakan oleh kalangan masyarakat. Jadi apa faktornya? Jom, jejak kebaikan, ayo kita cari ataupun apa penyebab berlakunya benda ini. Jom, assalamualaikum. Jadi faktor-faktor yang menyebabkan berlakunya budaya ataupun terhakisnya budaya salam ini adalah yang pertama yaitu kemajuan teknologi yang berkembang pesat. Walaupun kita lihat teknologi ini banyak memberi kepentingan atau banyak memberi manfaat pada semua bidang, yang lebih dekat kita lihat yaitu kemajuan teknologi seperti gadget, telepon bimbit, dan kemudahan aplikasi-aplikasi yang banyak memberi perubahan ke dalam masyarakat dan individu itu sendiri. Ada kalanya membawa kebaikan dan ada juga kalanya membawa perkara yang negatif. Dia seperti pisau yang mana digunakan untuk memotong sayur tetapi menjadi suatu kesalahan apabila digunakan untuk membunuh. Begitulah keburukan gadget. Dan seterusnya pula yaitu faktor yang kedua, penularan wabak penyakit coronavirus yang menyebabkan budaya salam semakin kurang diterapkan kerana bagi mengelakkan diri dijangkiti wabak-wabak tersebut. Jadi menyebabkan budaya salam itu semakin hilang dan semakin tidak dititik beratkan di dalam Islam kerana demi menjaga kesihatan dan kesempurnaan hidup. Begitulah kehidupan. Jadi seterusnya pula yaitu masyarakat yang jahil dan tidak menghayati budaya dan amalan dalam Islam. Dan faktor yang keempat yaitu faktor ibu bapa yang kurang memberikan agama dari awal dan tidak mengerti serta mempelajari nilai-nilai Islam dalam hidup yang ada kalanya perlu diamalkan dan perlu dikekalkan. Tak semestinya sesuatu perkara itu dilakukan dengan cara yang buruk. Tiada jalan penyelesaian. Silap di situ. Sebab mengapa? Tak semestinya semuanya manusia sentiasa berkekalan ataupun semuanya manusia sentiasa fokus kepada benda yang satu sehinggakan perkara-perkara yang lain dia lupakan. Tidak. Pasti akan ada jalan penyelesaian. Sebab mengapa Allah pun berkata Allah tidak akan mengubah nasib seseorang hamba selagi dia tidak mengubah dirinya sendiri.
Jadi mana yang sini fokus utama kita perlu ubah duluan diri kita, baru Allah akan ubah kita punya kehidupan. Jadi apa jalan penyelesaiannya untuk mengelakkan berlakunya terhakis salam nih? Terhakis budaya salam nih. Jadi insyaallah jom kita uraikan beberapa faktor ataupun beberapa langkah jalan penyelesaian yang boleh kita lakukan. Oke. Penyelesaian yang pertama yaitu mendidik dan membentuk anak-anak serta mengajar mereka agar sentiasa membudayakan budaya salam dalam kehidupan mereka, seperti menyalam ibu bapa sebelum ke sekolah, salam orang yang lebih tua sebagai tanda hormat mendidik anak, dan menghormati orang yang lebih tua. Walaupun kesan pandemik menyebabkan orang tidak dapat berjabat tangan seperti tabiat biasa, tetapi budaya memberi salam masih boleh diamalkan dengan memberi salam melalui alam maya. Contohnya aplikasi WhatsApp terdapat banyak pelekat seperti Assalamualaikum, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, dan contoh lainnya yaitu laman muka buku, Facebook, Twitter, dan lain-lain yang dapat memudayakan amalan memberi salam dalam setiap perkara yang dikongsikan. Dan yang ketiga, langkah seterusnya yaitu ibu bapa ataupun setiap masyarakat, individu itu sendiri perlulah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala supaya tidak jahil ilmu-ilmu agama dan tidak mengabaikan walaupun perbuatan ataupun amalan tersebut kecil dan mudah dilakukan, tetapi janganlah ditinggalkan dan perlulah dikekalkan sepanjang zaman. Dan langkah yang keempat yaitu sentiasa memudayakan amalan memberi salam dalam kehidupan seharian agar amalan ini tidak lapuk dan tidak ditelan zaman. Akhirul kalam daripada saya, sudah terang lagi bersuluh bahwa adab memberi dan menjawab salam itu adalah sangat penting di dalam kehidupan kita. Walaupun perbuatan ini sangat mudah, tetapi membawa banyak kemaslahatan. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah An-Nisa ayat 86. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza huyyitum tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha innallaha kana ala kulli syai'in hasiba. Sekian daripada saya.